Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Marc 2017, bicíbbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surkhi. Mongdor uttore cóñço zibilar mazé toitta fura zagar mazé baindé de mosjidor uore pabonti lagaiyé duizon Rohingyar zoriya hókumote. Mongdor uttore Raimma bilar mazé zulum bordac gorí nofariyaré oinno zagar sáhara loilde Rohingya ókkol ehón farar górot de ítararé pabonti der farar óicorom óiye. Mongdor doine Terkunde Kuinna farar mazé ekzon Rohingyaré rem óiye thiañgún ári loiyé Bangla simor bahana di honó kusuri sára. Bangladecor mazé asé de Musini Noya farar kemor mazé ekzon Rohingyar zoriya házar házar Rohingya ókkolor mehénnot borbad ói giyé goi. Giyé de hailla Mongdor doinor óicorom ókkol loiyaré Mijjé Congor rem óiye uggúa miting goijjé, beca beci domki diyé mitingor mazé Nulla farat. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Mongdor uttore cóñço zibilar mazé fura zagar mazé mosjid age accíl de hín furi zaigói baade ehón asé de Rohingya ókkole ebadot goríbolla toitta ekkán mosjidoré hón gorí ebadot gorér, ziyanolla farar giyé de hailla yó híyar agor dino farar mazé rem ó aiyaré sekken sener beca beci tong gorér, ar zetará mosjid yíanoré kayem goijjé hítararé tuar, ziyanolla dhore farattú niyoli giyé goi, yá baade ehón mosjid yían báñgi felaibólla buliyaré odar gorí diyé. Iín beggúlun ói faijjé de. Hoití nam loti córom lagedde héndilla ói giyé goi, kiyólla uggúa alemor bútottu ar uggúa mastoror bútottu. Zetará nobuzér hítararé buz dibolla buliyaré elóm ókkol hásil goijjé, híya baade yó nizor zoriya aijja házar házar Rohingya ókkole perecan duk far, nizottú yíanoré mehénnot gorá foribó de héçe híanoré aró kissú ulta hókumotoré hotá lagai diyaré endilla hálot foida goijjé de yían farattú zanaiyé. Yá baade iín honnúa de hían gorí ókkole zani faribó, buzi faribó, fura farar manúic ókkole hoi fare de híanolla. Ehón foijjonto mosjid yían kayem goijjé de komiti zibá asé híba farar mazé tái nofarer, fottí din aiyaré tong gorér de yíanolla buliyaré hás gorí ekkán rikuwes goijjé de alem sáb ar mastor sáb. Onorá dunúzone hoi faro de, onorá ki goijjó de hían. Meérbani gorí Allar waste ei mozlum koumor hátire onorá híanoré wapes gorí faribá, onoráttu héddur rasta asé, héddur kualiti asé. Yían farar maincóttu zana asé. Híanolla buliyaré farar maincé onoráre rikuwes goijjé de, ei ciccán onorá ekka joldi balair torof aníbolla buliyaré. Mongdor uttore Raimma bil hoóde fara yíanor mazé yar agottú Borma gormentor militariye Rohingya ókkolore ottasari zulum bicí goijjé de woktot honnúa hoikká zar jan basaibólla buliyaré gil goijjé woktot hoi nofaijjíl. Ehón wapes farar mazé aiyér de woktor mazé beca beci manúic ókkol héndilla farar mazé aiyaré ódede nizor zominot, nizor bíçar mazé táibolla buli kucíc gorédde ehón hítararé sáik gorér hókumotottú. Sáikor mazé hítarattú fottí ekzonottú thiañ loibolla buliyaré hókumote odar goijjé de, lawakaye 5000 thiañ, ehón farar zimmadar zibá óicorom asé híbaye 12,000 thiañ dóre lor, ziyanolla farar manúic ókkol beca beci perecan. Yá baade yó zibá hé farar agor furan óicorom Raimma bilor accíl híbaye yó wapes farar mazé aiccé de woktor mazé ehón híbaré asi zengaijja tulí diyé buli hoi. Yían lamai aniyaré cáng gorá foribó hén hoiyaré, zibá rem ó asé hítar loiyaré, zibá ehónor óicorom hé farar asé híba loiyaré hotá hoi baade, lasottú 10 lak thiañ maiggíl, zeçé 5 lak thiañ loiyé baade yó ehón lawakaye fothú maredde woktor mazé maitto no de, asi zengaijja lamai aná foribó hén hoiyaré. Zetará sáik gorédde, fothú maredde lawak ókkol asé, hítara hoódde, añáttu híin nolager, añár ham bana sirif manúic ókkolore sarangot tulí don ar fothú maron, kanuni banai don, yían añár ham, aññí gorí diyum, hén hoiyaré hoiyé de woktor mazé, zibá óicorom ehón asé, híba loi ar rem loiyaré ham yíano goittó no der, lasottú thiañ yó lofelaiyé, ziyanolla ehón foijjonto beca beci ítara perecanot asé de yían zanaiyé. Híya baade ar farar de manúicottú 12,000 thiañ dóre lor, ítara yó bicí perecanor sáñte zanaiyé de, ehón añára niyola gola gorí nofaridde woktor mazé añárattú endilla hókumote hoiyé de híyattu aró dhabol gorí zulum gorédde yíanolla buliyaré añára bicí perecanot así, hén hoiyaré zanaiyé. Mongdor doine Terkunde Kuinnafara hoóde yíanor mazé giyói de 21 tarikor din, ziyán sair kumbor zadi asé, zadir mazé uggúa fui óiye, fuiyor mazé Mijji Congor rem ó aiccé de woktot. Íte Púyottú niyoliyaré Ruáingga farar bútore góille goi, ziyán Gerékali Uttor Fara asé, híyanor mazé giyé dé októt muúntu zaré faiyé tar zefor mazé át golai der ar sáik gorér. Hétunor mazé gór ekkánor bútore uggúa Ruáingga gura fua, zibár nam Anuar Solim, bafor nam Kalamiya. Ibáye góror duarot boiyaré mobáil loi kéladde októt hétunor mazé zaiyaré dóri felaiyé, dóri baade tui Bangla sim estemal gorór hén hoiyaré hédduror mazé ítarattú Bangla sim fúañti táke. Endilla Bangla sim ó no, Bangla mobáil ó no, toóu foijjonto Bangla sim estemal gorór hén hoiyaré híyantu 4 lak thiañ gunári loiyé, noóile dóri nizaiyum boi hén hoi, lastottú ódode thiañ diya foijjé. Héndilla hálot farar mazé hár din gorédde. Remmu híte adde ar hítar ziín sáñti ókkol, fulic ókkol farar mazé góliyaré hámica Ruáingga ókkolóre zai zulúm goré, ítarar zulúmor zoriya Ruáingga ókkol bicí perecanot asé dé yían zanaiyé. Bangladecór mazé asé dé Musuni Noyafara kemor mazé yar agottú lotiyaré ziín Ruáingga ókkolóre racón ditou, racón ínor fúañti hodún daruwá ditou, zeçé 20 cér ítararé ditou. Aijja 2 mac foijjonto óiye dé héttu 5 cér homai félaiyé, ziyánolla baki 15 cér ziín de híinou Ruáingga ókkolé noloitou, fura gorí dibolla bóliyaré. Aijja 2 mac foijjonto ítara mehénnot gorí baade kem incácor héçe bisar foóñiccé goi, híya baade bisar gorí dibolla hoiyé dé októr mazé ekzon Ruáinggar zoriya fura 2 macor mehénnot borbad ói giyé goi. Yá baade hítararé dargwar fúañti ar hodún ciz ditou, ziínor zoriya bát asanir sáte hánare gorom rakí fare, hén hoiyaré diyé dé, híyanolla ítara fáida gorí nofarér híinottú, híyanor zoriya añára iín noloiyúm, dargwá loiyúm dé hoi, hén hoi hórtal goríyaré ítara kamiyabi rastar mazé foóñiccé dé októt uggúa Ruáingga zibá B blokor mastor Foiyas ibár zoriya saf gorí fana ói giyé goi, ziyánolla kemor zimmadare híbare biraiyaré 20,000 thiañ diyaré fura házar házar Ruáingga ókkol híyanoré kobul gorí loibálla bóliyaré. Ítara aijja 2 mac foijjonto mehénnot ói giyé goi, híya baade ódode 15 kezi híinoré loiyaré bosóttiya zindigi guzara gorá foribó dé, yíanor mazé kemot asé dé Ruáingga ókkol becá bicí perecan óiyaré zanaiyé. Giyói dé hailla Mongdu doinor fara ókkolor óice Remmu ókkol, zibá Mijjí Cóngor Remmu asé, híte mitinot dháikkil beggúlunore. Mitin íba goijjé dé Nulla Horar mazé. Mitin íbar mazé foila cúrur mazé dómki diyaré hoiyé dé, tuáñra asanir sáñte, asanir sáñte bicí zulúm nóti, tuáñra NVC kadoré lofélo. Zodi añára héndilla aijjó foila cúrut tuáñraré zibá goijjí híba óilde añára C les goijjí dé, B les zodi gorí dóile tuáñra baso no baso héndilla hálotot foóñsiba goi, híya baade yó nomanot dóile tuáñraré A les foijjonto gorá zaibou, hén hoi A, B, C les buli hoiyaré hítararé dómki diyé. Yá baade yó hodún fara ókkolor óice Remmu ókkoloré target goríyaré hoiyé dé, tuáñrar farar mazé añára hóbor faiyí hóraf manúic ókkol aza gorér, zodi tuáñra añáráre nohoódde óile, añára hóbor faiyí dé óile tuáñraré becá bicí zulúm goríyum, ar farar maincé yó bicí zulúm faibóu, hén hoiyaré dómki diyé. Fara híin óilde Dónghali, Kúinnafara, Lambagúna, Sairkombó fara iín. Yá baade mitinottú óice Remmu ókkol zai baade farar mazé bum baijjá diya foijjé, farar mazé zodi héndilla manúic tákile niyoli zogói, hén hoiyaré. Ziyánolla ehón fara híinor manúic ókkol becá bicí perecanot asé dé, yíanor bazá diyaré honó aiyaré zulúm goríbo né, hén hoiyaré tamám Ruáingga ókkoloré zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.